Yibe tingchua i lungtapenme ne nemai ’ncheukeu zie 19 ’ntak mai gu Marasam News kedeirei ’nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Father's Day mipeu tingmik perimba ibe lam kecheîne ranglia gai ra de lei. Father's Day mipeu tingmik ze kedeirei deidi pemik medai ge bamme ne ningtau gaibe tingnaimikpui akat de lei. Kecheu se du kedeirei deidi ge tingnaimikpui akat ne mipeu tingmik ze kahangin sam mak lei kane kedeirei deidi pebâm kecham kechamme ne kekieme tew ze ’ncheukeu pakechumpeu ’ntak mai ge mipeu tingmik ze kahangi de lei zai Indiaram nai United States ge naikum tingkum 2022 kum Father's Day ze ’ncheukeu zie 19 ’ntak mai ge kahangi gu de lei. Zai Spain, Croatia, Portugal nai Italy ne naikum tingkum 2022 kum Father's Day mipeu tingmik ze kezinkeu zie 19 kam mai ge ngi loi lu de lei zai Thailand kedei ne tingkum sangne mipeu tingmik Father's Day ze ’nduikeu zie 5 mai ge keraibe ting ge Thailand kedei gu heguang tew gaibepeu Bhumibol Adulyadej gu birthday mai ge mipeu tingmik ze kahangi lei ze sa lei. Mipeu tingmik ze United States of America, USA kedei Spokane kacheube bam Washington DC, Young Men Christian Association ne tingkum 1910 kum ge Sonora Smart Dodd kacheube pui ne dimchu railang ze Father's Day mipeu tingmik kahangi chu railang lei ze sa lei. Mipeu tingmik herasam perimba ibe lam ze Anna Jarvis kacheube pui ne United States kedei ge railangbe tew ze mipui tingmik Mother's Day pepui gut ibe pepui tingkum kechum chai dibe chang gene ningtau buising de lei ze pe sie luigum ze hengi kagabe tingnaimikpui hang chakpat kabe rasam setew gai lu ze Sonora Smart Dodd kacheube pui ne Young Men Christian Association gu raki gu pastor nai herakiangna du mipeu tingmik lei ze ningtau gai ra yi lei ze kiam gai de lei. Sonora Smart Dodd kacheube pui pepeu zi ne William Jackson Smart ze Civil War veteran da hereitewbe ge peram pezat me hangge sipaitew ze ku ze sipaitew gaibe mina hangkat lei zai William Jackson Smart ze perunne pe name mina hangseruk du rehei ze teleu chingchu gai lei ze sa lei. Sonora Smart kacheube pui ne pepeu gu birthday ’ncheukeu zie 5 mai ge Father's Day mipeu tingmik ze ningtau gaibe tingnaimikpui teleu gu mei ze kahagui de lei kane chipau ting ge heraki pehî ka'nchakbe ziegene mipeu tingmik kahangi ra kesin gai ze ’ncheukeu pakechumbe ’ntak mai ge Father's Day mipeu tingmik ze kahangi ’nsam gai de lei ze sa lei. Marasam News ’mbia gene Assam, Manipur zai Nagaland ge bamme mi haimena ze suiyibe mipeu tingmik salam pei gai de lei, peize mipeume leine ’nggiachibe peu chang ze ringtie ze bam ra de lei. Afghanistan capital Kabul namdi ge zinai ’ncheukeu zie 18 kam mai ge Sikh rasieme gu kakellumbe ki tai ge dumpuak puakpat ze mina hangna chai di lei zai mina hangsena kahezam lei ze Afghan sorkari gu official ne sa lei. Taliban sorkari gu haî kelei ge samsabepeu ne Reuters News Agency ge sa ze, aime heguang kedei tew kebakme dui ne gari ge dumpuak puak ra misongga kai ze penui kaningbe zai peria di gaibe wangchang mak ze dumpuak puakpat ti lei ze sa lei zai chunage Taliban gu authorities kesa kerangme nai sipaime ne aipau dumpuak puakbe bam kaherehei ze la lei ze sa lei. Afghanistan kedei ge Sikh rasieme bam bau ne sa ze penui chu aipau dumpuak puakbe bam ge gu ra Taliban sipai ne pheu mak ze la ri lei zai Gurman Singh ne marasam pau gaime taige rang gai ze Sikh rasieme gu kakellum ki Gurdwara ge ziemmena hanghimreu riâ ze bam lei zai chuna riâ changbe mina hang dezeu ring meibe chimak la lei kane gimi kabe ku nai dumpuak puakbe ku seu la lei ze sa lei. Manipur Work Minister Govindas Konthoujam ne danai ’ncheukeu zie 17 rimai ge rangchi gai rai ze Irang kahasia dibe kaketak loi kam gai rai ze wangrabe ’ndikeu zie 15 mai ge anui public ziemmena teilung rai ra hangge let kai gu lei ze sa lei. Aize National Highway Road Construction Authority nai National Highway Infrastructure and Development Corporation Limited, NHIDCL gu monthly review pekeu ’nsangne tingtie gu mâtâtew gaibe pie kedawangbe gu meeting Old Secretariat Conference Hall, Imphal ge bambe ge Manipur Work Minister Govindas Konthoujam ne sa lei. Anui Manipur ge bamme ne chî ze bam lei Irang kaha Imphal Jiribam pui National Highway 37 ge bambe hegei kaha tetibe kepeikeu zie 12 mai ge ’nggeuki hedui peranchibe ne Irang ’nggeuki kaha pung hedui ne tew ’nsia ni de lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne zinai ’ncheukeu zie 18 kam mai ge sa ze India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne pechu telephone tew wang ze chuna Assam kedei ge hedui nai ze bambe lam ge kaneu ze Assam hangge hedui nai ze bambe kanangbe leine centre ’mbia gene nga gai gu lei ze sa lei. Aipau sam ze zinai ’ncheukeu zie 18 kam mai ge Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu Twitter ge raw gai ze zinai tingchu kunta 6 ge India kedei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne pechu telephone tew wang ze Assam kedei ge tingrui som mak ze tingrui keube ziegene hedui nai ze bambe lam ge kaneu ze Assam kedei hedui nai ze bambe hangge kanangbe leine centre ’mbia gene nga gai gu lei ze pe gu social media dage post tew gai de lei. Anui haimena ne chi lei Assam kedei ge tingrui sau mak ze tingrui keube tingna mipui medai mengeu tingrui hang ze hedui naibe nai nggeuki luniambe ne pebâm misongga ze sumkam ni de lei. Assam State Disaster Management Authority Assam kedei ge milungmuibe tedeu ge karehei ze timchangbe dui ne danai ncheukeu zie 17 rimai ge sa ze chuna riâ changbe naikum tingkum 2022 kum Assam kedei ge tingrui sau mak ze tingrui keube nai hedui naibe ne meimeikeu ze mina 55 chai de lei ze sa lei. Assam Dima Hasao District ge tingtung hi peranchibe wang rai ze tingrui keube sau mak ze tingruibe tingna mipui medai mengeu hang rai ze tettibe kepeikeu tingrui keube ziegene hemei misongga mei zaine hedui naibe ziegene mpui himdi zai rail gari diebe mpuiki ramme tewnsia kam nibe gum ze henai kakge du tingrui keube ziegene mpuiki teleu mi gaibe ramme tewnsia ra kam de lei ze sa lei. North East Frontier Railway gu official ne sa ze danai ncheukeu zie 17 rimai ge tingtung hi peranchibe wang ze Mopa nai Dihakou station kakge rail gari tiebe mpuiki meimei tu rai ni lei ze sa lei. Zai North East Frontier Railway ne sa ze New Haflong Railway Station tettibe kepeikeu hedui nai ze sumkam nibe gum ze chuna tingrui sau mak ze tingrui keube ziegene hedui sumrai la lei ze sa lei. Dima Hasao District Administration sorkari ki gu tedeu ge rezie deipeu Naren Ahmed ne sa ze hedui naibe nai heziemmena ki ramme leitaube ziegene relief camp kai kena Dima Hasao District pebâm kecham kechamme ge teleu gai ne lei zai kenangme bam di zai â relief camp tewsi gai rai gu lei ze sa lei. Dima Hasao District Administration ne sa ze henai kakge tingtung hi peranchibe wang ze tingrui keube gene tewnsia nibe bam ramme ze Diyubra, Dihangi, Laisuang nai Mohor lei ze sa lei. Tokyo Olympic tingkum 2020 kum ge tezum sube ntha ge rangkâng gene kateleube hetu bronze medalist lu gaibe puibe ziene Lovlina Borgohain ne Family Court Guwahati ge pe napeu nai pa kelak tew rimna rai ra divorce petition henâu taba hangge kai gai la lei ze kacheu lei. Tingkum 24 pui Lovlina Borgohain tezum sube ntha ge pe zi de pe pui ne pa nggiapeu Nabita Goswami Johar pui du tingkum 2018 kum ge penai nggia ze kelak tew ra henâu kahagia gai de lei. Kane ngkau tewbe ze Lovlina Borgohain ne pe napeu nai kelak tew rimna rai ra divorce petition file tew gai mei belam chimi mak la ri lei ze media ramme ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.